Puɔ̱n ni mɛ ka puɔ̱t in jiaŋ. Tɛ ka puɔ̱t in. Kɛ software ɛ dee ni yɛ lɛ kɛ ni lɛ software ɛ kuɛr la download kɛ rɔ dee kuɛr. But ran jɛ ti ŋuan jɛ kɛ nyuɔn. A jɛn dan ni kuɛl ɛ gaŋ ni rɔɔdɛ. Pan nɛ jɛ mɛ di diɛn dan ni cakɔ dee ruac kɔn mama mual dial. Cuɛ rɔɔdɛ kuar kɛ ga. So it's a part of software problem. So I think cɛ rɔɔdɛ lɛl thiaŋ. Dɔŋ bɛ gɔaa, dɔŋ bɛ ku duŋ gɔyä. Gabriel Tɔy Kol, mal mi diɛ lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, Tɔy Kol, mal mi gɔaa lɔŋ. I don't know, ji̱n ɛ kä Nebraska, kä ji̱n ɛ kä Africa, ko ram mi la wi̱i̱ gaat wä guil thɔŋ mi, kä la wi̱i̱ ji̱ cieŋ wä guil, ji̱ ram mi busy lɔŋ. Gabriel Tɔy Kol ram mi busy. Run lɔ ju jɛn ta̱a̱ wut, wut mi ci la mi ci duɔth cäŋ, la tëë ti nyin ŋuan ti la gɛr rɔ diɛn gar maar. So mucä kɛ tham, mucä kɛ tham, good to see you. Kuay lɛ kui̱c mi ti wi̱cä wänɛ. Kɛ ji̱n kä Africa, good to see you gar maar Tɔy Kol, Gabriel Tɔy Kol, dee maar mi di̱i̱t, cakɔ cieŋ kɛɛl kä Nebraska, kɛ ciaŋ mi gɔaa lɔŋ. Good to see you, Garmar. Good to see you. Jɔwdä mɛ ca liŋ, let me see. Tɛ ni ti kɛn ca jɔwdä liŋ. No, jɔwdä cɛ gɔaa ɛn te di. Cɛ afternoon, morning, wa lät kɛ run waŋ. Ci ba lät ɛ thiaŋ gɔaa bä nyɔk lät kɛ Sunday, te di kɛ run waŋ. Jɔwdä tɛ di te di pany, mi liɛŋ jɛ gɔaa rɛ jɛ. So sometime la riɛr ɛn jɔw sometime, kuɛ jɛ mi gɔaa, and then gɔaa rɛ jɛ ŋä gɔaa, bä kulɛ continue, kä mi cɛ gɔaa, and then dee ga dee nyɔk kɛ lip. Ko ŋuɔt ɛ takɛ 30 minutes bä kulɛ cop wi̱i̱ ladä. So, Brain mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Puɔ̱ny mal mi di̱i̱t, mal Puɔ̱ny Nyaŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ciaŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Aya jɛn ji̱ waŋdɛ, waŋdɛ raŋ cäŋ, ji̱ cäŋ jɛ la bä lɔŋ diɛw jɛ walɛ, ŋänɛ cäŋ bä gɔaa lɔŋ walɛ. So, ɛ jɛ nɔnɔ. Banɛ ku lo ni tɛt banɛ cäŋ, banɛ ku par tadɛ. Ko na ni jo first, pan, goro wodi ni ti kɔn kua Valentine, kua dirɛ kua celebrate kɛn pan dee jɔnɛ kɛ happy Valentine. Happy Valentine, man nyaŋ kuan ba kɛ Africa. Nyadiɛn kä Africa, happy Valentine. Happy Valentine yɛn nyɛrɛ diaal, ɛ ti kɔn i̱ cia Valentine cia ilɛl. Happy Valentine yɛn gat diaal kɔn i̱ kua Valentine kua jɛ celebrate. Yɛn an ŋä ta lɛ da pan kä la dɛn walɛ mɛ. So, Valentine da. Pɔk mal ma di̱i̱t lɔŋ, Pɔk Bul mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Peter Bos mal ma di̱i̱t. Jɛn ta̱rɛ kor nyɛl pan Valentine la ni na kɛ kɔk wä ni mɛ la dɛ kɛ nyɛl Valentine Day. Ɛ jɛn nɔ. Di jaŋ go di wudɔŋ mal ma di̱i̱t lɔŋ kɛ Canada mal ma gɔaa lɔŋ. Kuat Gai mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Jɔŋley Both mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Jɔŋley Both Nhial mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Hor, Jedawil, Hor Jedawil mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Kwes mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Sebit Luel mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. David John mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal jɛ ni ti kuɔr ca ben ti ca ŋuan kɛ na mɛ ca kuɔr jɔ kɛn cikɛ ŋuan cikɛ gɔw. Ɛ jɛ na message in ben ŋarar, first bɛ to kɛ Masir, kɛ Egypt. Mɔ yɛn kɛ tham bɛ to kɛ Egypt. Thaban ni guam ci riɛw tuɔɔk thi̱n, ɛ jɛn guam na la tuɔɔk kɛ news kɛ bi ji̱ kɛ, bi kulɛ tekɛ alert, bi kulɛ tekɛ wä nɛnɛ, riɛkdiɛn ca liŋ kä riɛkdiɛn ca ŋa̱c. Bɛ tuɔɔk kɛ riɛk kä Egypt, bɛ tuɔɔk kɛ riɛk duŋ Egypt, kä Egypt na cikɛ tekɛ, kɛ riɛk ni mëëdan ni ca wä nɛnɛ, Ɛ kumɛ Misir ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ, ɛ kumɛ Misir go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bɛ la käbɛ na. Kumɛ Misir käbɛ na, luyɛ na jɔw, luyɛ Thudan ni jɔw. Thudan ni cikɛ ŋuan kɛnɛ South Sudan ni kɛ buny kɛnɛ ti kɔn dee la käbɛ. Thank you, thank you, Toy. Thank you, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn guɔth ɛmɔ mi cɛ tuɔɔn la käbɛ na lɔ. Te di pany tha̱a̱ŋ na bathkɛ. Te di pany tha̱a̱ŋ na bathkɛ. Ba raa lɛ wä jiɛ ca raa rɛt. Ba raa lɛ wä jiɛ ca raa rɛt ca rukɛ kam raar. Ca cuŋ kɛ wuc ba wä jiɛ ni jɛ ca rɛt ca cuŋ kɛ diaal wuc. Te di pany tuɔɔn kä Masir. La tɛ thi̱n wala la kap kɛ na nɛy ti kɔn ni kɛ diaal a dhap. Ba te di pany ca ri nyɔam ma thi̱n diaal a dhap. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kap kɛ na kumɛ. Ca ri ku lɛl cär kɛ kɛ kumɛ. Ko kɛ kɛn gaat wec kɛ kɛn dɔktor, ya rɔ ku lɛl cär kɛ kumɛ kap kɛ na kɛn, kap kɛ gaat kɛn, kap kɛ na wä na duel gɔrä, kap kɛ gaat, kap kɛ nɛy di̱t kɛn. La wa jiɛn raan, ca cuŋ kɛ ca wuc. Ca na kɛn. Ba ra lɛ wä ja rɛt kɛn. La bi wä nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Egypt tɛt imɛ. Kä kun a kukɛ bal tɛt imɛ kä Egypt. According to news ti kɔn ni ram mi cikɛ jɛ kä ŋä. Ram mi trust person wä nɛnɛ nɔnɔ tuɔɔk kä Egypt tɛt imɛ. Nɔnɔ go̱rɛ wä nɛnɛ kɔn ni kɔn te raar. Banɛ raise to the United Nations. Kä ba raise to the human right. Ɛn wä nɛnɛ na te pany kap kɛ Masir. Kä na kuaŋ rɛt. Kä yɛn ji̱ Misir mɛ tɛkɛ nɛy ti cia ŋa̱c cia wä jiɛ ca na ca rɛt. So go̱rɛ wä nɛnɛ derɛ thur nɛ kiɛn cäŋ mi la bɛc puɔr yɛn. Derɛ thur nɛ kiɛn derɛ kä go̱rɛ wä bia kɛ jɛ kä na wä nɛ mɛ bi na kɛ kulɛ bɛ jɛ kä raar. Ba kulɛ bɛ jɛ kä UN ba kulɛ te proof mi jiɔkɛ nɛ UN nɛnɛ nɛ kɔ kɛ ti nɛ kap kɛ kɛ. Kɛ kukɛ disappear kua rukkiɛn wec kä wuɔc kɛ pa̱nykiɛn kä nak kɛ kɛ. So what will be the solution? So nɔnɔ go̱rɛ wä concern mɔ dee rialikä. But ka wa̱a̱ ruacɛ kɛ evidence, ka wa̱a̱ ruacɛ kɛ mi cɛ nɛn, ka wa̱a̱ la wi̱i̱ kɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ ŋa̱c wä nɛ cɛ tuɔɔk. But without no evidence mi lar kɔ ni jɛ kɛ lɛp lɔrɛ ca wä ca na käp kä ca kɛ nɛn. Kä thilɛ evidence ni. Thim mi dee kɔ luɔ̱ŋ kɛ lɛn ni kɔn nɛy ti kɔn te ni raar mi dee kɔ, mi dee kulɛ nyɔn no̱ŋ UN gaarä na kɛ tin kä Egypt. Rɛt kɛ kɛ, kä na kɛ kɛ. Lɔr na kɛ rokiɛn, na kɛ tunkiɛn, mujrimin kä Egypt. So ko ci kumɛ cɛ lar nɛnɛ bɛ na kɛ, ci mujrimin ca rɔ nyɔt yɔm thin cakɔ dee wee kumɛ Egypt. But ci mujrimin ca diɛn nyɔk loc ca diɛn piöŋ thin. Kuɔc kɛ ro̱o̱n a kɛn kap kɛ gaat a kɛn kap kɛ män a kɛn kap kɛ wun a kɛn. Mɛmɛ a jiɛ ji̱ raan Sudan kɛ ji̱ raan South Sudan. Ba rok ba kɛ woc ba i̱ käp. So bi ŋa̱cni ɣöö käp ji̱ kumɛ. But ɛ yɛlɛ bi rɔɔd wä jiɛ ɣöö ca i̱ wä yam kɛ yam thi̱n ca rok ca kɛ woc. Kä ca kuak ca kɛ woc. So nɔnɔ go̱rɛ wä nɛnɛ yɛn ɛn kɔn tiakä Egypt, tiakä Masir. Mɛ tiakä proof kɛ tiakä haja ma yethbit. Haja ma yethbit inu Masriyin wuɔc kɛ rɔw nath kɛn. Fa haja da daira musharaka. Ashan tasal le United Nations, tasal le human right. So go̱n ɛ evidence, go̱n te de pany kam lɛɛr ɔ ka̱n nyɔk lɛl ɛ kɛn kɛ piny bikɛ wee kɛ mujrimin kɛ ŋu go̱r ɔ diɛn ɛ jɛ ku proof dee ku lar ɛ ɣöö Egypt ni. Ɛn kap kɛ na te pany kä buɔy kɛ rɔw dath kɛn. So this thing need to be proved. So kam duɔr mi la ŋut ɛ kɛ leth kä ŋut ɛ thuk ɛ na go̱r ɔ ba ŋal kap cuɔ̱ŋ kɛ pɛl. So jɛ nan dee lar yini kɔn tiakä Masir. Ma dak thuk nuɔrɛ du. Nasir fi Masir. Nihna istalamna akhbar bigul innu fi Masir, nas al mujrimin ta tujar al a'da kitru. Lamma al hukuma amal qarar fi Masir wa galu innu hayitim tahjir al muhajirin al ghair shar'iyyin. Al hukuma gam bi ijra'at ganuniya bi innu al muhajirin al ghair shar'iyyin lazim yatim qabd alayhum wa yatim abadahum fi Masr. Fa hina fi mushkila hasalat innu fi tujar a'da itdakhalu, fa biqbidu al muwatinin kaman, wa bimshi bi'amlu amaliyat, wa bitala'u al a'da bita'um, بيطلعوا الكلاوي، بيطلعوا الحاجات كلها المحتاجين لها، الأعضاء بتاعت المجرمين بتاعت تجار الأعضاء. فدخلوا في النص. فهسه حاليا بقي مشكلة كبير للسودانيين ولا الجنوبيين ولا الحبش. بقي في الناس تختفي، بقي في اختفاء من الأطفال والرجال والنساء، بقي في اختفاء، بقى الناس تختفي والناس بتمشي بيلقوهم جدعوهم في كوشة. فده ياهو الحاصل هسه حاليا للجنوبيين وللحبش وللسودانيين. الثلاثة دول هسه معانين من قضية بتاع تجار الأعضاء في مصر. فكان زمان تجار الأعضاء الحكومة بيهتم بقبضهم، لكن هسه تجار الأعضاء دخلوا في النص لأنه الحكومة عملت قرار، فبقي يمثلوا كحكومة، بيجي بيشيلوا زول. ف this thing need to be tackled. فانتوا حاولوا رسلوا صور، ما تلقوا زول قبضوه وجدعوه في كوشة وطلع أعضاء بتاعه، فلازم ترسلوا لنا الصور عشان نقدر نوصل لل UN ونوصل لل human right، لحقوق الإنسان، عشان تصل لحقوق الإنسان. So حقوق الإنسان يمشي يشوف إنه في شنو في الحاجة الحاصل في مصر. فده الحاصل كله. فده رسالة بتاعي لأخواني الجنوبيين والسودانيين في مصر، دايرين، والحبش، إننا دايرين نشارك الصور عشان نوصلها لل UN أو للأمم المتحدة، عشان في حقوق الإنسان، عشان يشوفوا الإنسان الجنوبي والإنسان السوداني والإنسان الحبشي معاني في مصر. فده رسالة بتاعي لكل الدول الثلاثة الموجودين في مصر، إنه لو في مشكلة زي ده، زي ما سمعت الرسالة، عايزين نشارك الصور كلنا من الحبش لجنوب السودان وللسودان. فالثلاثة دول ديل، please، شارك الصور معانا عشان نوصلها لقدام للأمم المتحدة وحقوق الإنسان. شكرا. ده رسالة بتاعي لأخواني في مصر، أخواني الجنوبيين في مصر والسودانيين في مصر والحبشة في مصر. In Egypt, they have a little bit problem when the government gave an order to the immigrant or people who came without no visa. So illegal immigrant, we call them here in the United States illegal immigrant. They have an issue, so they have to, what do you call, tackle them. That's the order from government, but the criminals enter between the government and the three countries, which is South Sudan and Sudan and Ethiopia. The criminal enter between them, between the government and those countries, and start to kidnap people and went and take their organs and throw them away dead. And this thing need to be reported to the United Nations and human rights. We need to report that so that the United Nations and the UN can see the suffering. But without no evidence, we cannot prove that, because in our country, like where I am now in the United States, I need the proof. When you don't have no proof, you cannot just talk, say, "Oh, Egypt did this," or you are accusing the country for no reason. So you need to accuse somebody with evidence. Accusation without no evidence is a false accusation. It doesn't work here in the United States. It doesn't work around the world, Western world. What is working in the Western world is accusation with the evidence. So if you guys have evidence or you lost your loved one and disappear and you don't know where he is, please report them here or report them to the any athlete media and share the photo. If you have anybody that his organ has been removed and died, one of your loved one, friends, family, son, daughter, so husband, wife, who you lost in Egypt, lost his organs, and criminals of the organs who are moving the organ from the human being and sell them out, because they have a criminal like that in Egypt. So we need to tackle that, and we need to give it to the United Nations and the Human Rights Watch, and then they can see how several of those three countries, South Sudan, Egypt, sorry, South Sudan, Ethiopia, and Sudan. Those three countries, they're suffering a lot in Egypt now because of the war and the situation of life in those countries, and they moved to Egypt to get a safe place or safe haven in Egypt. But now Egypt become not a safe haven, but become a hell for them. So we need to tackle that. So thank you and God bless you. That's my message in Arabic and English and then Nuer. That's all what I will stop by here and I will go back to my language. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Masir. Ni wä wuɔc kɛ nɛy ti kɔn in bɛ, ti kɔn in dhil passport ni. Ti kɔn in bä raan kɛ piny cɛ ji̱ dak kä Sudan. Kɛ nɛy ti kɔn te pɛn kap kɛ lɔŋ. Kɛ nɛy ti kɔn in wuɔc kɛ rɔkiɛn, kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ gaatkiɛn, kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ Masir in te di. So wä duŋ Masir in pany mi thi ji̱ visa kuɛ ti rɛ gɔaa. Kä mi thi ji̱ passport ti rɔɔdu gɔaa. Mi ti kɛ passport kä ɣɔɔ, lakin mi wi̱i̱ thi ji̱ passport. Ŋäcni jɛ wun nɛ gaŋ pali bi gaŋ Kuoth ci bi gaŋ raan. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ bi gaŋ Kuoth. Pali ji̱n bi Kuoth bɛ yi gaŋ. So mɔ yɛn kɛ tham, mɔ cɛ kɛ tham. Pali ji̱n bi Kuoth bɛ yi kulɛ gaŋ. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ, Kuoth thilɛ kumɛ gaŋ na. Kap kɛ ji̱ kumɛ kɛ yɛn kɛ na thilɛ kum bi luäŋ kɛ gaŋ. Min bum ni jɛn ɣöö pali kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ yi luäŋ kɛ gaŋ. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ a wun a mɔ tɛt imɛ. Ka mɔ thi ji̱ kama. So kä thi ji̱ juas, a thi ji̱ hawiya. So nɔnɔ gaŋ rɔɔdu kä pali kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ yi gaŋ. Kä South Sudan, I believe everything is fine now. White Army wɛ gɔaa rɛy lɔkä, White Army wɛ gɔaa rɛy Jikäny. Ɛ jɛn ɣöö ko̱r la mi cɛ te guam tɔn mi ci lɛ tiam, bia tekɛ preparation, bia rɔ la nyɔk wi̱i̱nä. Kä mi cɛ tekɛ lɔr kɛ cuɔth kamɛdun mi kuth yɛ, and then bia ru nyɔk rial kä bia kui̱ lɔr mɔ bɛ nikä. Kä bia kui̱ nɔnɔ bɛ nikä ŋäc kɔn ni la tuɔɔk kä kɔn ni ciaŋ mi ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk ɛ, ko̱r cɛ dee ciɛ gɔaa ɛ. Tɛkɛ ni la ji̱ kärɔ̱diɛn, ni la ji̱ kärɔ̱diɛn, la wa ŋu lɛlɛ kɛn la wa go̱rä dɛ nɛ kɛ personal geny nɛ kiɛn ti kɔn tëë kɛ South Sudan, ba go̱rä ba ko̱r ba kam cuɔ̱ŋ kɛ wunɛ nɛ bi kut bɛ kut te guam mi̱th kɛ. Taban ca jiɛ ko̱r ɛn nuɔrä ca jiɛ guam mi̱th, mɛ cam kɛ, ba ikul no̱o̱ŋ la bi wazir, nuɔrä wänä, ba ikul cɔl la bi governor, nuɔrä wänä, ba ikul cɔl anything mi nuɔrä jɔl kɛ nä. Without nɔ kir nuɔrä nä, thimɛ la cami. So arbia bɛ wuɔ lɔŋ a yɛ jɛ, cɛ ram a liɛŋ a jɛ mɛ jɔw dɛ wuɔ ba dhurbit, lakin kam ni yɛ message. Nyan Ciɛw, happy Valentine Day. Thank you so much for coming. Happy Valentine Day. All of you, happy Valentine Day. Thɔŋ mi nya tuay ŋa yɛn nyɛ diaal kɔla la bia kä show. Thank you so much for participating and thank you so much. Cu pen rɛy Pangak kiɛr mi cɛ lar yɛ. Thilɛ mi cɛ nyɔk liɛŋ thi run wanɛ cɛ lar yɛ report dɛ thiaŋ mɛ kiri ben thiaŋ. Liɛŋ a yɔ rɛy Pangak. Ci ga̱r kɔn te ji̱ kumɛ ca lam ni kɔn cual ɔdiɛn te ja̱a̱ŋ kɔn te kä Mpom. Ja̱a̱ŋ te kɔn te kä Mpom mɛ nɛ kiɛn diaal, ca lo̱n nɛ nɛ pen kɛ kuän. Te kuän mɛ tɔt mɛ ca ŋun ɛ UN, dɔ̱ŋ kɛ riɛ liŋ thiaŋ ruac yɔ. Te kuän mɛ tɔt mɛ ca ŋun ɛ UN, ɛn kuän ɛ tɔt ɛmɔ, cɛ wee dee naŋ ŋun ɛ Pangak. Dee naŋ rɛy cieŋ dee wän ɛ bak wee dee rɛ dhɛ toc. Kɛ dee kɔn te rɛy pi̱i̱nä. So ci gaat Pangak ti kɔn ti kɛn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ti kɛɛl kɛ tɛ̈t through year kä Mpom. Ca ba purä ca kɛ pen wä kɛn. Kɛ duɔ̱p ca pen kä wä, cikɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee jɔa. Ca mac ca wä duɔ̱ɔ̱c kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca mac ca wä duɔ̱ɔ̱c kɛn. Cikɛ wä ci ji̱ dɔaarä ci ji̱ a i̱ ɣöö cikɛ ben bi nɛ yiëth ka i̱ ɣöö te di pa̱ny in kɔrɔ wäk. Kɔ bɛ kul te gua̱a̱mɛ naŋ kɛn kuän ɛ kɛn ba käm ni kuän piny kä Mpom ɛ kɛn ba kulɛ cam ɛ kɛn kɛ ba go̱r ɛ kɛn ɣöö bi cap bi kul wäk ɛ kɛn. Taban cap ɛ tɔk cap kumɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la lo̱k ɛ ɣöö nɛ dee muath dee kɛ tekɛ kuän. Cɔɔl ɛ kɛn nɛ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ cɔɔl ɛ kɛ kɛ White Army. So which is, nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Pangak ca mɔ i̱ kuäär duee kɛn. Cikɛ wee kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ White Army ci dee yiëth kɛ White Army, thilɛ White Army yiëth kɛ bi ŋa̱c ji̱ ran Pangak ɛmɔ. Thilɛ White Army rom kɛ kɛ ɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t ti kɔn tin bi yiëë. Ja̱ŋ Pangak ti kɔn tiaar rɔ jiɛk kɛn kɛ. Ɛ cɔal kɛ rɔɔdiɛn kɛ kumɛ kɛ ja̱ŋ mi cɛ gueeth bɛ. Ɣän kumɛ ram mi gueth gueth. Kumɛ ram mi gueth mi cieŋ ra, mi cieŋ tha̱a̱ŋ nath jiɛk. Ɛ jɛn kumɛ ɛn ɛ jiɛk kä South Sudan kualɛ cɔl ɛ kumɛ. Cɛ kɛ kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la buɔt kɛ kumɛ kɛ nɛy ti dial kɛ dhɔrä kɛ. Kumɛ South Sudan, nɛy ti gueth gueth ya̱r jiɛk ti dua̱c kɛ nɛy ti dualɛ kɛn, kɛ dua̱c kɛ nɛy ti dualɛ kɛ. La guɔ kɛ dua̱c kɛ nɛy ti thi duɔ̱ɔ̱r, kɛ dua̱c kɛ cam mi thi duɔ̱ɔ̱r tëëdɛ. Ba duundɛ kulɛ mac. Wänɛ mɔ kumɛ ciötdɛ kä kɔn cɛ rɛ mëë ca ci Lo̱l Gatkuɔth dee lar ni tëë kɔn cɛ nyɛn gua̱a̱dɛ. Kumɛ kä South Sudan ɛ kumɛ mä cuɛr, mä kuëël, ɛ thok ji̱ käny ba wä cuɛr. Ɛ kumɛ mä ji̱n kuëël, la dhin bi rɔ cɔl ɛ kumɛ. Kɛ bumi kɛ ma i̱ nyin a kä kual i̱ nyin a bi rɔ cɔl ɛ ji̱n kumɛ. Bi kul a pal kɛ wunɛ nɛ go̱o̱n ɛ dhon ti di cam. So ɛ ji̱n kumɛ bi rɔ cɔl ɛ kumɛ nɔ kɛ ma i̱ nyin a, kä cam i̱ nyin a bi rɔ kɛ cɔl ɛ kumɛ. That mean kumɛ definition dɛ kä ja̱a̱ŋ kumɛ ram mä kuëël mä cam nyin a, ram mä cuɛr mä kuëël mä cam nyin a. Ɛ jɛn definition duŋ kumɛ kä ji̱ Jubɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Definition kumɛ kä ji̱ Jubɛ, ɛ ram mi cuɛr mi kual naath, kɛ ram mi kuëël mi cam nyin nath, kɛ ram mi cam jiec mi cam nyin nath. Ɛ jɛn definition kumɛ cam jiec diaal rɔ mat. Cam kɛ nyin, ti cam kɛ nyin ca bä kɛn. Ɛ jɛn definition kumɛ kä Jubɛ. Cam jiec ca rɔ mat. Ti cam kɛ nyin nath kɛn. Ɛ jɛn definition kumɛ kä Jubɛ. Ma ji̱n cam jiec. Cäŋ ti kä America mɛ kɛ ti kä Australia. Please, kɛ ti kä Europe, please, critic du ma rɔ cam jiɛc na. A jiɛn bi wä riaŋ kɛ kumɛ Jubɛ mi nan. Bi ku riaŋ ba yɛ ŋal wä tɔy kä yu, ba yɛ ŋal wä tɔy kä Kenya kɛ ba wä ji̱ juc cɛ tɛmɛ, ba bi wä muth kɛ ŋuëë, ku ca wä dee ba cam kɛ ŋuëë, ba yɛ wä tɔy. Mɛ yɛ wä riɛr kɛ, mɛ yɛ wä moc wal na kä Kenya la liŋ na kɔrɔk, kɔrɔk, kɔrɔk mi ror gueth. Wä kɛ la kɛ ra ror ni jɛn kɔrɔk, kɔrɔk, cɛ wä. Lar kɛ gan nan nɛ cɛ lac kɛ nyandi ŋɛ gar nan la bunɛ cɛ lac kɛ nyandi cɛ bɛy in duɔr. Cɛ bɛy ji̱ kumɛ te de pany pany ni bɛ rɔn bol mi ca rɛɛr mi a ji̱ kulɛ jiɛn ɛn guɛk ni kɛ ŋut ɛ kɛn ɔ guɛk ŋuëë. So min dee lar wä nɛ nɛ kumɛ definition kumɛ kä Jubɛ kɛ cam jiɛ diaar jiɛn ti nak kɛ cap kiɛn. A jiɛn definition duŋ kumɛ. Jiɛn definition duŋ kumɛ cam jiɛ diaar jiɛn ti nak kɛ gaat manɛ kiɛn. So jiɛn definition kumɛ kä South Sudan. Ma ji̱n cam jiɛc, please, tɛm ti kädu. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wut. Tɛm ti kädu, bi wä go̱th cam jiɛc, ni cɔal ji̱ cam jiɛc. Kɛn berɛ, ban tɛ ŋuëë ti ŋuan ti tekä, tɛ ŋuëë ti nyin ŋuan kɔ ci ŋäny ku thuɔ̱k. Ci ŋa̱a̱ny jɛ thuɔ̱k yakɛ cam ɛ dee na ŋa̱a̱ny. Te de pa̱ny ci na kɛ wä kɛ ŋuëë, jɛ nan lueŋ ɛnɛ. Di̱t kɔn diaal a lueŋ kɛ ruan, ayo, ja naŋ, ja lueŋ, ya naŋ ni kinyɛ. Ayo, ja naŋ yɛ li̱w ja thi̱n, yɛ kärɛ li̱w, yɛ ja thi̱n. Kɔ la, kɔ wun wärä cɛ ŋuɛk la camɛ, kä nuɔr mi ɛ ŋuɛk cam ji̱ jɛ la bɛ jɛ. So bi la ŋa̱cni ɣöö ca lueŋ kä cɛ cam ni ŋuɛk kɛ cuɛ ŋuɛk kä. Ci ran math kɛ cuɛ ŋuɛk kä, and then ci ji̱ ran cɛ bɛy. So ɣöö ŋuɛk thilɛ gua̱a̱r rɛy nuɔrä ca cam. So mɛ ca bɛ cam nuɔrä, jɛ nɔ, cɛ ra cɛ na moc kɛ dɔ̱ŋ cɛ guäk ŋɔa cɛ ku cɛ cam ni ŋuɛk in jiɛ. Ŋuɛk in la cam kɛ ja̱a̱ŋ kärɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuɛk ŋa̱t in la cam yɛn in ja̱a̱ŋ. Mɛ dee cuɛ kɛ kulɛ math. Cɛ ɣöö jiɛn ni ŋuɛk mi cɛ ɣöö käp kɛ amaliyat cɛ dulɛ ku math. And then ci ɣɔw tekɛ wee ca raan ca lueŋ. So mi ŋueenä, mɛ ikɛlɛ mi di̱i̱t. This is how South Sudan it is. Kɛl nɔnɔ, kɛ ruacdan ɛ kuɛn kɛ cɛ dee ruac thi̱n pan, but cuɔc nyɔk ɛ päl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ kuɛ jɛ ɣöö thilɛ meaning. Cär la yuɔr thi̱n kuɛ ŋa̱c mi thil meaning. Lakin la ba bä riet thi̱n finally kɛ ɣöö jiö nani nɛ thilɛ luɔt. Riet nani lar kɛ wur gua̱ndi̱t nɛ ma bo̱thɔl. Thilɛ gua̱a̱ rɛy nuɔɔrä, kä thilɛ gua̱a̱ kä thilɛ gua̱a̱ dha duel gɔ̱rä dha ka̱a̱ŋ ɛ duel gɔ̱rä mɛ dee lath thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ at all. Kɛ ɣöö riet mɛ di̱t wen ɛnɛ, ɛ kumɛ, ɣa̱c ɣöö kumɛ Riek Machar bɛ wä nɛ dɔk. I don't see it as a riet ram mɛ tiɛm mɛ ŋäcɛ. Thaban jɛn da wi̱c jɛ ci nyin ci kɔn diaal da lat. Thimɛ da lar wi̱i̱ riɛw la nɛn nɔnɔ. I don't see it in a riet mɔ. Ɛ riet mɔ lurɔdɛ kɛ jɛ. Ji̱n gua̱ndit. Go̱rɔ bi riet, riet kɛ riet wä luɔny thikɛ dämän mi kuanɛ mucnɛ wä luny bi lemɛ wä luny cɛ wen ɛnɛ. Ɛ ba naan ɛ dɔ, ɛ ba naan ɛ ba kɛ päl ma, ca päl päl ɛ riet mɛ ci lar ɛ ba riet mɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Mi leny ɛ riet wä luɔny. Ca i̱ dee jiön ɛn cä na dee jiön riet mɔ ca lar ɛ ma bo̱th ɔlɔ. Ma bo̱r ɛ riet mɛ gɔaa, cɛ riet mɛ gɔaa. Kä ma kumɛ, cɛ ca luc ni nyin ŋuan ca luc ni nyin ŋuan ca luc ɛ ni ti kɔn ci ruac bä, ca luc ɛ ji̱ media ti ŋuan. Gatdet mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, welcome, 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 Gatdet, welcome. Taŋkɛ yɛ mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nya buɔt yɛŋ mal ma di̱i̱t man yaŋ kua̱r. This is how. Mi ca wee ni nɛ ɣä na bikɛ bi ram mi loc guäthdɛ mi dhɔriɛn in jiɛc yɛ thi̱n. Kä jɛn mi cɛ ku ben lɔk cɛ ku gɔaa. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn kä ku loc jɔw, kä loc Jubɛ. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ku jɛ raan kumɛ jɛn, ɛ ka lɔk kä mi raan kumɛ. Ɛ jɛ ku Warap, cɛ mi ala luc ni nyin ŋuan derɛ ku Warap ko kɛn, ɛn kumɛ Warap, kumɛ Awan Can. Jɛ ku Awan Can de, jɛ ku Awan Can. Kɛ ɣöö kɛnɛ jiɛ ja̱a̱n mi nanɛ jiɛ kumɛ, cɛ jiɛ kumɛ, jiɛ ja̱a̱n ku wa Awan Can. So cɛ mi a luc ni nyin ŋuan bä cɛ bi luc ɛŋɛn. Riet ɛ tɔ ɛ riet ram ci wi̱c ɛ thuɔ̱k. Kä ci ti kɔn dee lat dee kɛ thuɔ̱k. Kui̱ mi lat ni jɛ. Tɔŋ ci di̱t cɛ ben. Taban di̱t mi cɛ ben. La moc ji̱ rɛw. Mi cɛ i̱ moc kɛ bo̱o̱y. Mi bi dual. Kä bɛ i̱ nyol. Kɛ bɛ i̱ dɔr. Ɛ kɛ rɛw. Kɛ di̱t mi cɛ ben. Yɛ la bä kɛ ŋa cɛ di̱t palɛ jɛ. Di̱t yɛn ɛ ɣöö di̱ni. Di̱t yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca ɣöö nɛnɛ di̱t la loc yi gaatdä. Nuɔ̱ɔ̱r lar jɛ kɛn ŋa mɛ di̱t la loc raan gaatdä. Gat dhɔl ɛmɛ bo̱o̱r cɛ loc gaatdä cɛ di̱t cɛ gua̱a̱r na cɛ cu loc ni jɛn gaatdä. So cuɔrɛ jɛ cɔl nɛnɛ jɛn ni ba ŋäc mi latdɛ ni latdɛ kui̱ jɛ. Cäŋ ci wä thiee gat dhɔl tɛm mi lar panɛ jɛ ci derɛ wä cäŋ lar. Te di pany cäŋ ca wä thiee te di pany. Cäŋ ca wä thi̱n dee pɛny gat dhɔl i̱ ci ŋu lar cäŋ ɛ dan derɛ wee cäŋ ŋu lar. Dee la puɔ̱c dee na juɛ thilɛ mi lar. This is how nɛy tin di̱t raan mi cɛ gua̱a̱r na mi yɛ cop la carä kɛ la wäkɛ piny. Ca thim bä lar jɛ lɔŋ. Ci di̱t ni raan, ci ga̱ cɛ loc gaatdä. Cäŋ ɛ mëë cuŋ nɛ cɔw lɔrä, cɛ loc gaatdä. So loc gaatdä, jɛn wä ŋi̱thu la ri̱t rɔɔdɛ, bi ŋi̱thu la ŋi̱th gatdä, bi la nɛ nyin gan. So gat dhɔl cɛ dee gaakɛ jɛ, kɛ ɣöö mi cɛ loc gaatdä, cɛ gua̱a̱r na cɛ copä, cɛ petdɛ cɛ lat, cɛ jɛn gat dhɔl la nɛ ŋäc kɔnɛ. Cɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ŋäc kɔnɛ. So gat dhɔl ɛmɛ te di pany cɛ loc gaatdä, ci cia̱a̱ndɛ cɛ dak, cɛ rɔ guic ɛn ɣöö ci ni̱n ci kuɛ̈ɛ̈. So ɛ jɛ ɛnɔnɔ. So kɔn cuɔnɛ la gak nɛ kɛ kɛ ni in di̱t mi ci raan mi cɛ loc gaatdä. Ram mi di̱t mi cɛ loc gaatdä. So cuɔnɛ la gak nɛ kɛ ɣöö loc gaatdä. Ɛ jɛn ɣöö bi loc gaatdä ji̱ raan. So mi ci di̱t, ci gua̱a̱r na cop, ci run ci ŋuan, bi loc gaatdä. So jɛn di lar yɛn ɔ gat dhɔl cɛ loc gaatdä. Cɛ di̱t, ci ŋi̱thdɛ cɛ thil, ci ŋi̱thdɛ thuɔ̱k. Ci ti latdɛ cikɛ thuɔ̱k. Ci guäthdɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn te di pany go̱o̱rä ni ɣöö dee ɣɔɔkɛ kurthi wheelchair. Cɛ go̱o̱rä kurthi wheelchair, ɛn te di pany mi dee ɣɔɔkdɛ jɛ. Kɛ go̱o̱rä cuɛ guëër, dee a cam dee a la wä ciɛ ta̱a̱ nan tekɛ, min tekɛ gar ko̱k, ni Riɛk Ga̱a̱y ko̱k. Riɛk Ga̱a̱y ni gar Ga̱a̱y ni Riɛk, ɛn te di pany diɛw jɛ. Kɛnɛ gar Ga̱a̱y ku kɛn diɛw jɛ thiekɛ lɔŋ. Cäŋ ci kɛn thiek wuni lakin thiekɛ. Ci gaat cɛ ben kä kɛ. A jɛ na nɛn a jɛ. Cɛ gar Ga̱a̱y ni cuɔ̱ŋ cuŋ duel wal cɛ cuɔ̱ŋ la cuŋ jɛ mëë dan gar Ga̱a̱y mëë la ŋi̱i̱c ni cuɔ̱ŋ la cuŋ kɛ jɛ. Te pany la cuŋ ɛ cɛ rɛ mi go̱r dee tha jɔw ni la go̱r dee tha jɔw ni gar Ga̱a̱y. Ma nɛ gat dhɔl ni cuŋ ɛ bä la go̱r dee tha jɔw ni nɛ. So kɔn cuɔnɛ kɛ la bɛl nɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci time diɛn cɛ thuɔ̱k. Yɛn dhɔl dee lɛn yɛn bum kä wun nɛ dee rɛ guɛy ni kɛ ɣöö time diɛn cɛ thuɔ̱k. Kɛn cɛn ta̱a̱ diɛn ɛ wal, cuɔnɛ raan cuɔn la bɛl nɛ. Cuɔnɛ raan cuɔnɛ jɛ la bɛl nɛ. So ji̱ la bɛl in ram mi ŋäc ci ram ɛmɛ cɛ bɛlɛ, bɛ ŋa̱c ɛn cɛ la̱r jɛ mɛ. La bɛl in raan kä mi ciɛ bɛl bɛ ŋa̱c ni ci la̱r jɛ mɛ a thuɔ̱k. Lakin ram mi di̱i̱t, mi ci gua̱a̱r di̱t ɛmɛ ben. Mi ci gua̱a̱r di̱t ɛmɛ cɛ ben cäŋ a ji̱n ɛ bɛl jɛ ciɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱r di̱t ɛ cɛ ben kä jɛ. Cɛ loc gaatdä. Gat dhɔl cɛ loc gaatdä. Gua̱ndi̱t ni Riɛk Ga̱a̱y ko̱k cɛ loc gaatdä. Ŋa̱rä diaal di̱t ti kɔn duth kä Jubɛ. Ci loc ni kɛn gaatdä. Ciɛ wä nhɔakɛ ni ta̱a̱ jiäŋ ɛ kɛn. Ciɛ wä nhɔakɛ ni Jubɛ kɛn. Ci loc ni kɛn gaatdä. Nɛy ti kɔn diɛn ɛ bɛl ta̱a̱ te Tut Kɛw. Mi ŋot ma ŋuɛt. Ta̱a̱ nan tekɛ ŋuɛn mɔny tuil. Ŋot kɛ kɛ ŋuɛnɛ. Nɛy tɔ ŋot kɛ kɛ ŋuɛnɛ. Ŋot ɛ ca̱rä kiɛn gɔw kɛ te mi dee raan ɛ car. Te mi dee raan ɛ car. So cu ti kɔn in ci di̱t. So ci carä kiɛn cikɛ thuɔ̱k, cikɛ loc gaatdä. So that's why don't bother yourself. Mi cikɛ bi ruac kɛ ŋuäŋ ŋuäŋ la guiy ni kɛ ciɛn nyɛn ŋak ɛ wal. Ɛn raan tɛkɛ ciɛny. So jɛn dee lip kä yɛn nɔnɔ ɛn ɣöö nɛnɛ la guiy ni kɛ ci wi̱c yɛn cɛ thuɔ̱k. Kä la guiy ni kɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ expire. Cäŋɛ ni arbia mi yi malɛ kɛ wä. Ci yi bi do̱r jɛ la rut. Tudu arabia ci malä kɛ wä arabia mɔ. Arabia mi malä kɛ wä tudu tudu la ruɔ̱n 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 dip la mɔ pen na niɛn arabia mɔ. Hop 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 hop. Kɛ wä cɛ dit cɛ dɔŋ arabia. Lakin arabia mɛ niɔm ca lɛ ji̱n la do̱r nɛ mäth nɛ kɛ wä injin dɛ ŋot ɛ gɔaa. So garɛ ci injin nɛ kiɛ di kɛ thuɔ. Cɛn ci bu do̱r ran nɛnɛ. La nɛ tuŋ ŋuaŋ ti cɛn kɛn te dee kuɛn nɛ ga dhɔl kä cɛn kɛn dee kuɛn riɛ ga̱a̱y kä di la riɛ ga̱a̱y. So pal nɛ kɛ kä ma dit kɔn diaal. Ŋa̱cnɛ jɛ wu cäŋ mi te kä Jubɛ kɛ nɛy ti kɛ köl i̱ duɔth ni kɛn kɛ köl. Cäŋ mi la bä kɛ ci duɔth ni köl pa̱ny ni kiɛn thilɛ mi te pa̱ny ni kiɛn ɛn dhɔl kɔn gaat kɔn kuakä liŋ bä. Ɛ wä cia pɛl. Yɛn gaat ti kɔn in liɛŋɛ kɛn in dɔŋ ti kɔn ci pɛl ɛ yɛn kui̱ raan ɛ piɔw ciɛrɛ kɛ yɛ. Kɔ ji̱n mi ŋäc yi piɔw ciɛru ci piɔw ciɛru dee wä kueŋ. Gua̱a̱ mɛ dɔaŋ duel mi bi tɛth run. Gɔaa ni duel mi gɔaa mi yi täth mi bi kul tɔɔc thi̱n bi ŋa̱c ɛ safe. Gua̱a̱ mi ci mɔ safe ci rɔ dɔ̱ cueŋ thi̱n. Kɛ wee wä tɛth run bi yɛn diaal bia la kuany yɛn diaal. Wur la go̱r rɔ buɔ̱m ji̱n kä rɔadu. Ci la wi̱i̱ go̱n ɛ bi te guäth mɛ wik. Ɛn ɛ wee yɛn ŋuɛn ti kɔn guɔ̱ɔ̱rä kɛ ci ca̱rä kun bä. Cikɛ thou cɛ la nɛy ti thi yɛ use bä cɛ la useless ni. And that's why guɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ ram mi guur kɛ cɔal jɛ useless kɛ ci dee guɔ̱ɔ̱r ram mi ŋäc yi ci la ko̱l. Kä ci dee guɔ̱ɔ̱r ram mi ŋäc ci wä ni ci ni̱n kɛ cikɛ thuɔ̱k cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Jɛn derɛ nyuur ciëëndɛ daa guic ni gaat do̱o̱dɛ. Derɛ nyuur. Ɛ jɛn gua̱nan dee te thi̱n cɛ dee thilɛ gua̱a̱m dee cuɔ̱ŋ thi̱n dee rɔm kɛ ka̱a̱k ki̱i̱ wee wä cuɔ̱ŋ. Kä cɛ ro̱ŋ puɔ̱ny nɛ ka̱a̱k ni cikɛ ro̱ŋ puɔ̱ny ni cikɛ cuŋ puɔ̱ny ni kiɛn. Yɛn kɛ ga̱a̱c ni bi ŋot ɛ pɛn kɛ. Kɛ ka̱a̱k yɛn kɛ jɛ kɛn ŋot ɛ pɛn kɛ kɛ ci puɔ̱nykiɛn cikɛ thuɔ̱k. Nan kɛ guɛy ni kɛ dhok kɛn lɔɔr cɛ dhok ni nan. Nɛn kɛ jia̱ckiɛn bä raa di̱t ni nan. So cɛ dhok mä ram mɛ health thi̱n. Ciɛ ram mɔ health in nɛy ti kɔn. So ciɛ ram mɔ health ci dee guɔ̱rä jɛ. So nɛy ti kɔn cäŋ nɛ bi cɛ cuŋ puɔ̱ny ran. Cäŋ nɛ bi ro̱ŋ puɔ̱ny ran. Cu pen kɛɛt in an in ca cɔl kɛɛt mi an in ca cɔl kɛɛt kä ji̱ Pa̱a̱n Gak mi ca kuany mi cɔal kɛɛt. Ɛ kɛɛt wä rän in an. Ya kuan mi ya kuany gueth thok cay mi ya kueŋ kɛ national security kä Pa̱a̱n Gak. Ɛ kɛɛt wä rä. Ɛ wä rä nan go̱r mi ca yɔn ji̱n ɛ wä rä cɛ dee mɔ tuny wi̱i̱dun wä rä. Ɛ kɛɛt nan ɛ kɛɛt Pa̱a̱n Gak ɛ kɛɛt wä rä ɛ kɛɛt inan cɛ kɛɛt mi gɔaa ɛ wä rä. Kueŋ a yɛ yäŋ cäŋ ɛn ɛ gatdɛ. Ŋut ɛ jälɛ ciök ɛmɛ ruac kɔn ɛ kɛɛt. Ɛ a jak ni kä chief of national security lɛ jɛ thok cany ko thok cany lät wi̱c tɛ company lät wi̱c jɛ. But ɛn gat nan. Walai mɔ wut wuɔcɛ cäŋ kɛl mi wee bi rom kɛ raan jälɛ ciök ni ji̱n bi ŋɛ̈r bi wee nyin wut an ca jak kä chief of national security. Ko ɣöör jɛn. So jɛn an dee lar jiɛn nɔ wun nɛ kɔn ti te rɛc. Thikɛ value cukɛ la muc value mukɛ muc kɛ value ni ji̱n bi thi value. Nɛ yɛn dhɔl kɔn tɛt ti kuakä lɛ guɔ̱ɔ̱r thi yɛ value kɛ mi guur ram mi ŋäc ci run kɛnɛ muɔlä cɛ bi luäk kä cɔrɛ bi luäŋ kɛ luäk. Cɛ luäŋ kɛ luäk luäŋ kɛ nɛ ni camɛ kä cɛ luäŋ kɛ luäk wä derɛ ji̱ kuŋ di gɔrä cɛ jiön ji̱ wä di gɔrä bä cɛ jiön ji̱ ji̱n wä lätdä cɛ jiön ji̱ yɛ muɔ̱n ji̱ la̱t mi gɔaa kuɛ jiön ji̱ kä mac kɔrä kä cɛ ji̱ muc kɛ la̱t mi gɔaa. Kɛ kɛn duŋ ciɛn mi pɛl kɛ duɔth guer mi pɛl mi dan la muc ji̱ guɔ̱r bɛ ji̱ ti̱i̱ rɔɔdu. Duɔth guer kɛ wä pɛlɛ. Duɔth guer kɛ wä pɛlɛ la muc ji̱ guɔ̱r bɛ ji̱ ti̱i̱ rɔɔdu. Gat ya yɛ muc guɔ̱r. Gat a gan wä diaal kɔn ma lak ma ram ci ben kä jɛ ma ma cɛ ŋa̱c ram ma ram luäŋ rɔ la muc ji̱ guɔ̱r ku da̱r rɔ bɛ ji̱ wä rɔ wä luäŋ rɔɔdu. Kä la kur ti kä kädä wä luäŋ rɔ cɛ muc ni yio̱w la muc ni ji̱ guɔ̱r bi rɔ ku lɔ luäŋ. Lakin gat ti kɔn cäŋ a gat la thil kɛ ciötkiɛn kä dɛm rɔ kɔn ɛn gatdu. Ti kɔn na̱kɛ gat ti kɔn nɛ̈n ti na̱kɛ rɛy lɔkä thil ciötkiɛn kä dɛm rɔ kɔn. Kä thil kɛ ciötkiɛn guäth yio̱wnä kä ci käp kɛ yio̱w la baba dänä kɛ yio̱w cuŋ yär kɛ thuk. Da kɛ yio̱w cuŋ cär kɛ ji̱ thuɔ̱k. So thilɛ fayda mi jiäk ji̱n ŋuan mɔ ti kɔr mɔ ko thil kɛ ciötdu cäŋ ci bi rɔ wi̱i̱ biɛl pam thil kɛ ciöt tamamä. Ba nunä warɛga mi a gɔr cit ba ciötkun gɔ̱a̱r thi̱n ba jiök kala ca ciötkun gɔ̱a̱r riɛŋ kɛl ciötkun thil kɛ ko thil ciöt gat ja̱a̱n a computer ci mɔ kɛ ragaw cieŋ ɛ dan pɔ mi ni gat ja̱a̱n ragaw ka̱y ragaw. Ɛ yɛn di ŋur kɛ mi ŋut di jäli kɔran. Kɛ mac kä ŋäc yɛ ba yi wä nään walɛ kä ŋäc yɛ kɛ bu yieen a ba yi muc kɛ buɔt kɛ rut ya yi bɛ guiy raan. Gat tɛ kɔ ya muc kɛ buɔt rɛy lɔk tɛ pɛn thil a bä guiy kɛ kä Jubɛ. So min dee lar yɛ dhɔl kɔn tiakä Jubɛ lɛm ni ɣöö cä ŋuaŋ kɛ ruac kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ci ŋi̱dhun bɛ lead. Bɛ cɔl ŋi̱dhun cɛ lead cɛ kɔl nan lead kɛ kɔl ŋi̱dhun bɛ yɛn dhɔl te kä Jubɛ. Thilɛ mɛ te thi̱n kɛ ɣöö raan mi ŋi̱c jɛ nɛnɛ thilɛ ɛ tɛkɛ ɛndɛ. Ma lät ni mi nan ŋäc tekɛ future ŋu mi ŋäc thi future ŋu lät ti jɛ mɔ ci future yɛ thuɔ. Ɛn ɛ ga̱y ko̱n ti kua na ruac ni mi ni kɛ 90s ni ka̱y ni dieth dɔ̱ŋ ba i̱ bɛ dieth kɛ 2000 ni ko tha̱a̱ŋ kun kɔn tekɛ 25 years. Ba i̱ bɛ dap kɛ 2000 kä jɛ lät ni kɛ 88 lät ni kɛ 80 ni kɛ kumɛ. Ɛn ɛ ga̱y ko̱k guiy yɛ bia thiec yɛn jɛ diɔ̱k gaŋ ni ɛŋu mi gaŋ kä jɛ. Ŋu mi ci duɔth kä jɛ Riek Gai Kok mi gaŋi. Kä ŋu mi ci duɔth kä jɛ ɛn wuri cɔal ɛ gar mɛ ɛ Maboth Dhɔl mi gaŋi mi ci duɔth kä jɛ luŋu. Cɛ kɛ dap ɛn gat tɛn ɛ gat nyi tɛn ɛ gat mi ci duɔth kä jɛ mi gaŋi luŋu. Mi gaŋi kɔrɛ ma jɛ wä nyuur cäŋ thilɛ mi gaŋi kä jɛ ci duɔth nin, ci duɔth nin kä jɛ. Nin jɛ ci duɔth nin. Ɛŋu mi gaŋi puɔ̱nydɛ na gat Ruth Many ni ŋu mi gaŋi kä kɛ. Guɛy jɛ thilɛ mi kɛ gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thilɛ mi gaŋ yɛn kä kɛ. Ku thilɛ mi bia jek kä kɛ. Ku kɛn ci duɔth ni köl pa̱ny ni kiɛn thikɛ future, future in jɛ thua̱a̱ la̱t kɛn. Ca gat kiɛn koc cieŋ raar, ca ŋu lɛl kɛn, cikɛ gɔw, ca future in ca ji̱n ram nan thi ji̱ future ku gäŋ yɛ ŋu. Ŋu mi gaŋ kä jɛ. La gaŋ ram mi ŋäc yi̱run kɛnɛ muɔlä ŋuɔ̱t ɛ ben kath nhial. Gaŋ ram mi ŋäc yi̱run kɛnɛ muɔlä ben kath nhial. Ci dee gaŋ ram mi thil mi bi jɛ kä jɛ. Mi jiääni kuän kä jɛ bi cam ni ɛn walɛ mɛ rum bi wä dɔɔr. Cɛ nyɛn di gaŋ ni. So yɛn dhɔl kɔn te kä Jubɛ ti kɔn ni gaŋ kɛ. Nyuuri yɛ lɔr. Thi yɛ mi car yɛn yɛ. Message mi wɛ kä dhɔl kɔn bɛ ruac kɛ yɛ run. Bɛ nyɔk kuën yɛ gɔaa. Bɛ wä kä yɛ. Ti kɔn köli kɔn ci duɔth. Ca dɛ gaŋ ni kɛ. Ni kɛ nyuur cäŋ. Cäŋ na kɛ ja̱ŋ banɛ ŋu kuac thi̱n. Kɛ cäŋ kɛ kɛ na ja̱ŋ banɛ ŋu jiɛ thi̱n. Ku kɛn cikɛ dap already ca kɔn dap. Gaat ŋu mi gonɛ kɛ kɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, bɛ ruacdɛ bɛ pen nɔnɔ, ci wuk kidɛ yɛ ben.